Ligasaun sira entre klima no saúde klaru estabelese di'ak ona. Hanesan planeta ida ne'ebé iha temperatura manas no mudansa iha udan-been, ida-ne'e hamosu inundasaun rai-maran ou bailoron no anin boot barak liután. Mudansa klimátika ida-ne'e aumenta risku ba moras infesiozu sira ne'ebé bele hada'et husi bee, hanesan kolera no mudansa iha estrutura, moras kauza husi vetór sira, hanesan susu kauza moras malária, dengue no moras sira seluk ne'ebé mosu iha área foun no dala ruma intensidade aas. Temperatura aas, udan boot no dezastre ne'ebé relasiona ho mudansa klimátika sei iha impaktu kompleksu ba sistema bee no saneamentu, aumenta risku ba moras no ameasa ba sukat progresu iha dékada ikus. Loos duni, impaktu husi klima no sistema saúde iha posibilidade atu mosu ho forma oioin, iha implikasaun klaru ba fasilidade kuidadu saúde sira, sira tau matan ho sira-nia oferese moris di'ak ba ema ne'ebé fornese kuidadu. Organizasaun Mundiál Saúde iha estimasaun ba ema na'in 3,8 milhões bele hetan salva iha área rejiaun Sudoeste Aziátiku, liuhusi asaun hasoru risku ambientál no uma, fatin, servisu no komunidade sira. Ho asaun koordenadu kona-ba saúde no klima, ita bele ajuda komunidade sira halo planu ba impaktu klimátiku no hamenus mate, kanek no insidénsia moras. Iha tópiku prioridade tolu no hahú ho, dahuluk mak bee no saneamentu ne'ebé reziliente ba klima, daruak mak fasilidade saúde reziliente ba klima, no datolu mak halo monitorizasaun ba moras sensivel ba klima. Investimentu iha área prioridade sira bele proteje saúde hasoru mudansa klimátika, no mós bele fó benefísiu boot ba saúde. Por ezemplu, kria ospitál ida ne'ebé iha sistema bee no saneamentu reziliente ba inundasaun, mós bele ajuda hamenus infesaun, hodi hadi'a saúde inan no bebé foin moris. No sistema vijilánsia ba moras ne'ebé bele fó-hatene mai ita katak ita iha faze ba moras sira ne'ebé relasiona ho mudansa klimátika. Nune'e bele ajuda ema iha preparasaun no hein katak bele evita moras. Asaun klimátika mak asaun saúde. Mai ita servisu hamutuk iha planu saúde klimátiku nian atu asegura kualidade bee no saneamentu báziku iha fasilidade kuidadu saúde reziliente ba klima. La iha ema ida mak bele tuur nonook de'it iha situasaun ida-ne'e. Imi, imi-nia família, pesoál saúde sira, ofisiál bee no saneamentu sira, sientista klimátiku sira, líder eleitu sira, no imi-nia komunidade. Ita hotu iha kapasidade atu halo diferensa iha saúde no klima. Aprende kona-ba dezafiu sira, sai advogadu ba saúde klimátika, no halo asaun atu harii reziliente iha ita-nia komunidade.